Peringatan. Satu, dua, tiga, empat. Habis. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, comment, subscribe. Layang pambukaan sanak. Ah, wah. Ah, ko layang pambuka lomba layang yang di Nagari Guguak ko sanak. Alek nan datang, bahwasanyo sabalun kito mamulai manaiak layang-layang tadi di laga-laga, kito nan bakalonsong. Arapi bana, kito nan patando layang-layang atau bakalompok, alah kito mambuek aturan yang disapakati basamo. Jadi, untuak itu, aturan yang telah kito sapakati basamo ko samo, bahwasanyo tadi di laga-laga banda lapiak nan takambang kito baretong, kito lah dapek sapakek mancari urang tuo layang-layang atau kito bakalompok tigo urang. Jadi, urang tuo layang-layang kito nan kito sapakati, yaitu kali nan partamo, Apak Haji Abah dari Korong Simpang, kali nan kaduo, Ajo Bakrizal atau Ajo Buyuang Lunak dari Korong Guguak, nan katigo, Mak Iyek dari Desa Koto Marapak, Kota Pariaman. Salanjuiknyo, kito nan bakalompok, kok nyampang ado baiko, salah jo siliak, gewa jo gewai. Tantu kito ado nan dituoan salangkah, nan ditinggian sagantiang. Lah sapakaiklah kito tadi mancari 13 kalompok. Kali nan partamo, kalompok Guguak. Di Guguak untuak nan dituoan salangkah, kito pulangan kapado Ajo Jimmy. Nan kaduo, dari Kampuang Tangah, kito pulangan kapado Ajo Buyuang. Di Koto Tabang, kito pulangan kapado Anto. Nan kaampek, Palak Jua, kito pulangan kapado Pak Wali Korongai, Wali Dapik. Di Korong Simpang, kito pulangan kapado Apuak. Di Langkano, kito pulangan kapado Sidan. Koto Marapak, kito pulangan kapado Mayai. Nan kalapan, nan gantiang, kito pulangan kapado Ajo Nau. Batang Kabuang, kito pulangan kapado Ajo John. Di Ampek Jurek, kito pulangan baduo urang, yaitu Ajo Buyuang Putiah jo Ajo Kapalo Mudo Mansur. Di Bungin, kito pulangan kapado Acin. Kampani nan ka-12, kito pulangan kapado Mak Cangkuak. Lambah Kito tabang dalam masalah jua, kito pulangan ka Padonal Gelamper. Untuak samantaro 13 kalompok baru nan alah kito sabuikan. Nanti kalau ado manyusul, baiak itu di Ambacang Gadang, Silangkuang, jo Sikarih, atau kalompok-kalompok nan lainnyo akan kito umumkan lo baisuak atau baikonyo. Salanjutnyo, kapado alek-alek nan datang, naiak-naiaklah nan layang ko lai. Insya Allah kito buka atau lah kito mulai jua di meja panitia. Kito mulailah pambukaan dulu di PA di muko meja panitia ko. Marilah samo-samo lai, naiak nan layang tu lai. Kita tambah jalan, kita layang-layang. Saya ada kapalo mudo UN. Lalu barang kelompok gitu, Pak. Lah diturunan layang pambuka lomba layang Nagari Guguak ko, sanak. Tingga layang-layang peserta ka dinaiakan lai. Oh, seminar deh, masuk deh, masuk pacang, Pak. Oh, kuat deh, ko. Ko lah yang perdana naiak, sanak. Yang kaduo. Ka dibaleh, sanak. Lah dinaiak ni layang sakali lai, sanak, samuda ko, sanak. Lanter namo layang, sanak. Duo buah layang ko. Yang kocek, tu yang kocek lai, sanak. Lah disorak ni samo tukang sorak, sanak. Siko, sanak, lanter. Alah, tigo naiak layang, sanak. Ko pol A lah dibukak, sanak. Tiang paukua. Naiak layang ciek lai, sanak. Lah ampek naiak layang, lah ampek inset di ateh juo, sanak. Silakan. Satu, dua, tiga, empat. Habis. Duo ampek tangko, eh. Ah, iyolah. Betul lah, iyolah. Alah. Awas, anak-anak, awas, nampak. Awas, anak-anak. Betul, betul. Saparo jalan. Saparampek tingga. 10 tingga. Peringatan. Satu, dua, tiga, empat. Habis. 19. Layang ukua duo kau, Belantar ciek, Padang Jati ciek. Ah, kan. Iyolah, kudiang capalai talai. Satu jalan 6 minit. Wah. Masuk. Masuk. Buah lah. Buah. Buah. Agiah cek lah tu ah. Tadi lah dipadia sakali. Nah, dia bagi, ha. Ha, awas tadi tu ah. Tapi tu ado 22, tu ado 23, 24, 25. Masai lah, masai lah. 22. 22. 22 mati dia. Mati dia. Ha. Saparo jalan. Satu tadi ngecuain ya. Lapeh, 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 padiah aja ka bawah, padiah aja. Padiah aja. Taruih, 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 taruih. Satu. Aja mari lah. 21 kau nak. Saparampek tingga. Oh, parampek tu, Dok. Parampek dia kalai lah. Jadi lah, jadi lah. Jadi lah, kalai lah. Jadi lah. 21. Peringatan. Jadi lah. Satu, dua, tiga, empat. Habis. Eh, kamu apa tabaliak? Tabaliak. Awak dipi urang naiak dulu, baru awak masuak ciek lai. Oh, nak bialah angguih je lah, lah layang urang ciek lai. Nak, ni ada satu tu. Wah, dia kau masuak dia 21 ko ciek kini ah. Alah ngangak dia lagi final dia kau mah, picayolah. Kau mana tu TV? Oro! Talangau suruh dia jak. Cek lah kau ya. Cek lah ya. Padang Jati duo lai, nan kaduo. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Asyik.